Horoscope Taureau du 02 février 2024. Bonjour, voici l'horoscope du jour. Horoscope Amour. Vie de couple en principe sans histoire pour la majorité des natifs. Cela dit, Uranus, influençant le secteur de l'amour et des rencontres, pourra être un peu compliqué à vivre. Certains d'entre vous, en effet, pourront avoir envie de se lancer dans une infidélité. Célibataires, les aventures amoureuses, les coups de foudre aussi subis qu'éphémères seront nombreux. Prenez-les pour ce qu'ils sont et n'échafaudez pas de plans mirifiques pour l'avenir. Horoscope Argent, avec cette position de Neptune dans votre ciel. Votre équilibre financier ne devrait poser aucun problème, à condition, bien sûr, que vous ne vous lanciez pas dans des achats au-dessus de vos moyens. Or, méfiez-vous, même si Neptune vous est dans l'ensemble favorable, il peut avoir un impact un peu pernicieux sur le plan financier, car il vous rendra irréaliste et pourra vous souffler des envies déraisonnables. Horoscope santé. Avec le soleil influençant votre secteur santé, vous ne risquez pas grand-chose. Pour la plupart d'entre vous, bonne humeur et vitalité seront au rendez-vous. Peut-être pourriez-vous en profiter pour vous occuper de prévention en prenant rendez-vous pour une check-up ou pour des examens de contrôle chez le dentiste ou l'ophtalmo. Horoscope travail. Dans le travail, vous réussirez à bien canaliser votre énergie sur la réalisation de vos objectifs. Vous maîtriserez votre goût de l'indépendance pour ne pas vous heurter inutilement à vos supérieurs. Horoscope famille. Nombreux sont les natifs du signe qui auront quelques raisons d'être mécontents de leur foyer. Entre l'attitude parfois despotique des parents âgés, les difficultés concernant ceux-ci et le caractère frondeur des enfants, ils auront fort à faire. Ne dramatisez rien. Horoscope vie sociale. Vous trouverez beaucoup de charme à cette journée, placée sous l'aile protectrice de Vénus. Vous serez heureux de plaire à tout le monde. Ce sera le moment de jouir au maximum de votre popularité.